Nasıl getirmişti ya? Kaloriferi yapmadılar mı acaba? Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle süzerek giden bir uçak yapacağız. Sabah saat 9'da Mustafa arıyor. Telefon kapatınca Mustafa arıyor. Oğlum konuşuyoruz. Şimdi arkadaşlar herkesin bildiği gibi başını şöyle kaplayacağız. Ama yani şansı aldım. Arkadaşlar şimdi katladık mı? Şöyle şey yapıyoruz. Mektup şekline getiriyoruz. Ana. Tamam. Şu hale geldi mi? Şurasını şu hale getirelim. Tamam mı? Ben şunu da yapayım. Şöyle. Ardından arkadaşlar şunu şuraya bir şekilde getireceğim. Şöyle. Diğerini de yapacağız bu arada. Şu halde tek yapmayacağız tabii ki de. Tamam. Ardından arkadaşlar bu halde ya normal bir uçuklamayın, önemli yerleri var. Şöyle bu hale geldi mi? Ardından dakika. Şu hal böyle mi? Bitmedi ama. Süzülme noktası var. Önemli bak. Burası en önemlisi. En önemlisi. Bakın. Bu var ya. Bunu şşş, bekle. Şunu bekle. Şöyle katlıyoruz tamamen. İlk önce katlıyoruz tamam. Evet, katlıyoruz. Arkada da kardeşim var. Üstüne oldu. Evet kardeşler. Uymadı. Sonra yeniden açıyoruz. Oldu şimdi. Makas makas makas. Evet. Yanında. Makasımız burada. Ne yapacaksın ki? Hadi. Şunu katladığımız çizginin üzerinde keseceğiz. Ah! Şimdi bunu direkt koymayacağız. Uydu mu diye bakacağız. Tabii ki de büyük. Küçük bir kesik atacağım. Biraz da kalın. Kalın olduğu için biraz şu kısımdan kesiyorum. Kestim mi? Elimde böyle bir parça var.
Tamam. Ya da şuradan kesin. Şöyle parçaladılar mı? Tamam. Vay vay vay. Güzel oldu. Şimdi Ne yapıyorsun ki? diğer parçamız var. Ne yapıyorsun ki? Hadi. Bunu birazcık şimdi kısaltalım. Ortadan böleceğim. Merhaba arkadaşlar. Evet, biz de. Şuna. Oğlum ne oluyor lan perde? Çekil. Öbürünü de aynı şekilde getireceğiz. Tamam oldu. Şu var ya, bunu da hafif kesiyorum aynı şekle getirmek için. Kestim. Evet. İşte. Şunu Al. eşit mi? Bu da lazım. Keselim hemen. Şu sizce Tamam aynı. Şimdi bitmedi. ne yapıyor? Şunu Ne yapıyorsun kenarına ki? yapıştıracağız böyle. Biraz daha keselim lan. Çok uzun değil mi? Yo bence iyi. Bence iyi tamam. Hemen bantlayalım. Aa olmadı. Çık. Sen çık. Şunu bulayım. Arkadaşlar mantıları. Aa bir dakika. Tamam. Şu hale geldi. Lan yanlışını almışım be yahu. Yanlışını yapıştım. Şöyle keselim o zaman. Şimdi çok mu kısa? Yok. İşte uçağımız şu an bu halde. Kartal gibi olmalı. İsmini koyuyorum. Kartal uçağı. Şimdi uçuralım. Bu arada Ramazan ayı kutlu olsun. Pardon. Geliyor arkadaşlar. Biraz boş olacak. Çünkü uçağa attığım yeri görmeniz lazım. Ben Asadine. Ben makas. Gelme. Evet arkadaşlar bir dakika. Şunu tam baklayamamış. Ben makası aldım. Arkadaşlar tam baklayamamışım pardon. Tamam şimdi oluyor. Geliyor. Pardon olmadı. Ama güzel uçuyor. Arkadaşlar rüzgarlı havada muhteşem uçar. Bir gün bu uçağın rüzgarlı yarın bir video geliyor. Rüzgarlı havada uçurduğum video. Neyse ben yine de atayım. Uçmuyor burada. Rüzgarda muhteşem uçar yani.
Arkadaşlar bu video bu kadar da. Siz yapın. Bak kötü sanmayın kesinlikle yani. Kötü değil çünkü. Arkadaşlar kötü değil ondan yani. Tamam kötü değil arkadaşlar. Bu uçurma gerçek uçurma değil çünkü rüzgarda yarın uçuracağım. Şimdi videoyu bitireyim. Görüşürüz.